شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه دعم الجمعيه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نستمروا في السلسله ديال بريباراسيون موديل اناليز 2 وسيرتو في الشابيتر ديال لي زانتيغرال سامبل اي لي زانتيغرال جينيراليزي. دونك نبداو على بركه الله. اكزرسيس ابليكاسيون لانتيغرال باغ بارتي. يعني في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعملوا المكامله بالاجزاء. فوالا لا كيسيون مونطري كو جي ايغال موان اي سيتادير كوا. دونك عطاونا اي شنو هو l'intégral x divisé par x plus 3 du x, les bornes moins 2, 1, moins 1. D'accord, on a déjà la question ou bien l'exercice. Voilà, g égale quoi? Égale l'intégrale. Voilà, logarithme népérien du x plus 6 du x. Les bornes moins 2, 1, moins 1. D'accord. حاولوا تفكروا في هذا يعني في هذا المكامله بالاجزاء وعطوها شويه ديال الوقت. ابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. Solution. On a g égale l'intégrale les bornes moins 2, moins 1, logarithme népérien 2x plus 6 d2x. C'est très bien. Voilà la première étape. غادي نعمل لكم الرابيل ديال l'intégrale par partie. Voilà, donc rappel. Voilà, l'intégrale min A à B, U' du x fois V du x, d du x égale quoi? Voilà. Donc, هذه الاشتقاق ديال الدالة U' du x, هذه هي V du x, la fonction V du x. C'est très bien. يعني الدالة الأصلية. Alors, égale quoi? Égale U du x fois V du x. Voilà les bornes A, B. Moins l'intégrale min A à B. Voilà. Donc, U du x. Donc, quand il y a V' du x. Voilà, d du x. Donc, il y a le مكاملة بالأجزاء. D'accord. عندك هنايا لوغاريتم نيبيريان du x plus 6. عندك دالة حدودية متصلة على R مقابلة للاشتقاق. المهم هذا جوست واحد يعني غومارك. D'accord. C'est très bien. Donc, remarque bien. غادي نحدد في دو اكس ب يو بريم دو اكس. في دو اكس شنو هو؟ دونك يو بريم دو اكس شحال كيساوي؟ هنا يو بريم دو اكس كيساوي واحد. في دو اكس كيساوي لوغاريتم يو بريم دو اكس بلس 6. سي تري بيان. الوغ قلنا يو بريم دو اكس شحال كيساوي هنايا؟ راه شوفها واحد مضروب في اللوغاريتم يو بريم ديال دو اكس بلس 6. داكور. سي تري بيان. دونك عندك هنايا واحد. فوالا ايغال 1. سي تري بيان. في دو اكس également v de x égale logarithme népérien dial 2x plus 6. C'est très bien. Équivalence à quoi؟ يعني ضروري خاصنا نحددوا الدالة الأصلية ديال هاد الدالة اللي هي مشتقة u' du x. Voilà. u du x شحال كيساوي؟ دونك لا بريميتيف ديال واحد هو x. فوالا إلا عملنا الاشتقاق لا ديريفي ديال هاد x غيعطينا واحد. داكوغ. دروكا بغينا دونك غادي نمشيو نحسبوا الاشتقاق ديال فوالا في بريم دو اكس شحال كيساوي. هذه هي الداله الاصليه. داكوغ هذه هي لا بريميتيف ديال في دو اكس. دروكا غادي نمشي نعمل الاشتقاق. فوالا كنعرفوا بلي الاشتقاق ديال واحد لوغاريتم نيبيريان يساوي ماذا؟ يساوي يو بريم ديفيزي بار يو. داكوغ. دونك يو بريم ديفيزي بار 2 سيتادير كوا؟ سيتادير لوغاريتم نيبيريان 2x plus 6 égale quoi? Égale 2x plus 6 prime divisé par 2x plus 6 égale quoi? Voilà, donc l'échec de 2x plus 6 c'est 2 divisé par 2x plus 6 c'est très bien égale quoi? Donc غادي نعمل هنايا بجوج. داكوغ غادي نعمل هنا بجوج باش نختزل هنا بجوج. Donc 1 divisé par x plus 3. Alors, v' de x égale quoi? Égale 1 divisé par x plus 3. D'accord? C'est très bien. Voilà. Voilà, regardez bien. Alors, g, شحال كيساوي؟ Donc, g كيساوي غادي نعمل هنايا ux fois v de x. Voilà, donc عندي هذا هو ux مضروب في v de x égale quoi? Donc عندك x fois logarithme népérien du x plus
6. Les bornes, moins 2, moins 2, moins 1. Moins 2, moins 1, c'est très bien, moins l'intégrale. Les bornes, moins 2, moins 1. Je vois u du x. Voilà, u du x ou x, ou v' du x. Voilà, donc 1 sur x plus 3, c'est très bien. Alors, x divisé par x plus 3 d du x, c'est très bien. Alors, g égale. Voilà, égale quoi? Égale. Donc, غادي نحسب هنايا donc faites attention. Donc, غادي نعمل هنايا عملية حسابية. Donc, عندي هنايا ناقص واحد غادي نعوض x بناقص واحد c'est-à-dire moins 1 fois logarithme népérien factoriel. Voilà, factoriel. Donc, juge fois ناقص واحد هو ناقص juge زائد 6. Voilà. Moins ديال la règle, c'est très bien. Factoriel, moins 2, غادي نعوض x moins 2. Moins 2, logarithme népérien. X غادي نعوضها moins 2, donc moins 2 مع 2, c'est moins 4. Moins 4 plus 6. Voilà. Regardez bien. L'intégrale des bornes moins 2 moins 1 x divisé par x plus 3 d du x, je vois. Donc, هو i. ما ننساش هاد الموان. Donc, moins i. C'est très bien. Voilà. Regardez bien. Donc, يعني g égale quoi? Donc, غادي نحسب هاد يعني هاد العملية. Donc, عندي هنايا moins logarithme népérien moins 2 plus 6 plus 4. C'est très bien. Regardez bien, il y a moins 2 plus 6, c'est 2. D'accord? Donc, moins c'est plus. Donc, plus 2, logarithme népérien du. C'est très bien. Moins i. Voilà, on a le logarithme. Faites attention, on a le logarithme x plus in. يساوي ماذا؟ دونك هاد ان راه كاين في الفاريابل ديال اكس ماشي على اللوغ. داكوغ، هاد ان راه كاين على الفاريابل ديال اكس. فيت اتونسيون. دونك هاد ان غادي نهبطو ان لوغ دو اكس. مزيان. دونك هادشي اللي غادي نعمل هنايا. فيت اتونسيون، عندي هنايا جوج لوغاريتم نيبيرين جوج. دونك هاد جوج غادي نطلعو هنايا، غادي يولي شنو؟ غادي يولي جوج. Donc, logarithme népérien 2s au carré. Ou logarithme népérien ديال 2s au carré, juge au carré شحال هو 4. Voilà. Donc, logarithme népérien 4, c'est très bien. Regardez bien. عندي هنايا moins logarithme népérien de 4 plus logarithme népérien de 4. Donc, غادي simplifier هادي مع هادي. Alors, ou bien donc, g égale moins i. Voilà, donc il y a l'intégrale par partie. Regardez bien, on a montré que g égale moins i. Voilà, donc c'est la méthode, c'est très facile. دائما كنستعملوا هاد لي تكنيك. داكوغ، الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش يعني تكتبوا لي في لي كومونتير وبارطاجيو لي لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيديو باش ان شاء الله تومين ينضموا للقناه. اي فوالا، بون كوراج.